Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohan cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramot asó buli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 5 tarík Októbor 2025. Yiántu dase arekkán hóbor uri aiccé. Toi grohónor update ene hoiyóre dase Gonzing leikké, 5 tarík 10 mac 2025. Te ebar lekédde, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Arkan Rohingya Salvation Army hoódde, Allahu Akbar, Alhamdulillah. Ebar dase zomin ziyán niki Arkanor asé, yián dase ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr kontrolor mazé, en hoiyóre leikké. Aró lekédde, Allar dase fozol edde korom loiyóre, rahám loiyóre, rahámot loiyóre, Arkan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief zibá niki Abu Ammar Jununi asé, íbar zimmadar nisor, íbar dase nisor zimmadar fouji Commander in Chief zibá niki Ustad Khaled asé, íbar banaiya fouji commander zibá Ustad Khaled asé, íba dase aziya moidanottú hefazotor sáte, kúcir sáte, Allar rahám loiyóre, Allar korom loiyóre dase wapes nizor apna dase gáñthir mazé aigiyé goi moidane jongottú, en hoiyóre leikké. Aró lekédde, aró lekédde ki, ziín niki Mog bagi ducmon ókkol asé, ítarar ziín niki midiya ókkol asé, iínor mazé hodin dase koumoré, ítarar koumoré, Mog bagir Mog koumoré dase bóñt dibolla, propaganda dase félaibolla buliyóre, hodin dase óiya noóiya hóbor ókkol dase félar. Óiya noóiya dase ítara daba ókkol gorér. Arsar eén moijjé, Arsar dase gáil óiye, zimmadar eén óiye, hoilla dhoilla bodhoilla. Óiya noóiya dase koumoré dase buz dibolla buli, Mog bagiye Mog koumoré buz dibolla buli, Mog bagir hímmot hárai zargói de tálla buli, Arkan dase ehón agagura aksoriyot dase Arkan Rohingya Salvation Armyr kontrolor mazé aigiyé goi, Mog bagir mora beci óigiyé goi, zaga bazagar mazé lac ókkol dahádde yiánolla buli, Mog bagir de Mog koumor hímmot báñgi zaibó de yiánolla buli, banaiya banaiya hóbor ókkol dase, endilla dase, narinjara asé, endilla bout dhoilla dhoilla bodhoilla news ókkol asé, Mog bagir iínor mazé propaganda ókkol félar, iín tuáñra biccác nogoijjó. Toi ebar arekkán hóbor fua forer wa. Zibá naksi bidór uggúa mate de asé Nagaiya. E Nagaiya de asé aziya Mog bagir narinjarar mazé ekkán hóbor leikké de, yían loi beinna fozoror naksi bidóri mati aiccé. Beháiyar fua beháiya. Toi eddur nohói ebar. Aró lekédde hákikotor mazé Mog bagi zibá niki asé, ítara beca beci jani nuksan óiye, beca beci lac ókkol, beca beci Mog bagi ókkol dase jahannamor mazé foóñsai diya giyé. Toi añára dase, beggúnore dase, mani aros gorídde, Arkan Rohingya Salvation Army hoódde, añára tuáñra beggúnore dase ekkán aros gorídde ki, social mediar mazé ziín niki baf honnúa thík nái, maa honnúa thík nái, endilla maincór fuzziyáni ókkole ziín niki propaganda ókkol félar. Yar age Arsar namor mazé gurúp bañdí bañdí thiañ tulí faijjíl de yad asé, thiañ hái faijjíl de, Arsa beci gom accíl. Koumoré buz di diyóre dase gurúfot gólai gólai thiañ loil. Endilla beca beci manúic ókkol zaga ba zagattú kilif ókkol lamai lamai sóbut ókkol diyé de aññí nizor hane yó fúinni, endilla maincé yó fúinni. E manúic únor zettó thiañ foicá ehón bon ói giyé goi. Ítara zuún uore zimmadar asé, ítarar thiañ foicá ezotte hísab di féla foijjé. Yar age rasta rasta badul tulki mari mari óre dase, urai urai óre dase, áñçi faijjíl Arsar thiañ loi loi. Thiañ zettó ehón commander in chief zibá niki asé, military commander in chief Ustad Khaled zibá niki asé, ibá dase Hísab fottor zotto beggín uzu goijjé, hísab fottor zotto beci saiyé, ziín eilla niki najayes maincór fuain ókkol asé, maincór fotú loi, maincór izzot loi kéla de najayes maincór fuain ziín niki asé, iínoré de asé zotto baikát gorí félaiyé, yá de asé ítarattú de asé ARSA hoó de íba hóraf ói giyé goi, challenge der social mediar mazé. ARSAye zodi ekkán zodi, ki nam hoó de, thukura zodi ekkán zodi Arkanottú loi faijjé zodi kile, najayes maincór fuainde hoó de, hoó de aññí golar mazé hoó de zuta bañdíyoré, zeilla niki añárar decór mazé zena goillé dherela de uá, zañra suá, giya fára céntar, solor gú, kuñiror gú, golar mazé bañdí diyóre, rasta rasta duñra, thoinot bañdí diyóre, kualor mazé. Yá de asé, ARSAye zodi bóle honó zagar mazé, ítar kilif yián asé. Buijjó né? Honó zagar mazé zodi ARSAye zodi ekkán zaga kobza gorí faillé bóle, íte dherela háibo. Yá dherela háito hon Arkan dui, Arkan Rohingya Salvation Armyr kontrolor mazé hoiyére fura duniyar muntu challenge diyóre hoiyé, Arkan Rohingya Salvation Armye. Toi beinna fozoror mazé ozu banaiyé né, nuwaz foijjón né to hoito no fari, nuwaz zanon né naki musolmanor dinot asón né hoi no fari, kiyá maincór izzot loi kélaite kélaite, maincóre bóñr di di, dúka di di, tiañ háite háite koumor. Tuáñrattú to ín foóra giyé goi. Córom, haiya, forda nái. Har hái har loiyóre, har izzot loi kéladde beháiya maincór fua toré hoóidde. Har górot háiyore har izzot loi kéladde beháiyar fua toré hoóidde. Challenge diyóre hoóidde toré beháiyar fua. Maincór izzot loi no kélais. Ar Arkan Rohingya Salvation Armyr izzot loiyóre óiya noóiya elzam ókkol lagai lagai tor bafor dinna foicá hái no farar mottor Arkan Rohingya Salvation Army hóraf ói giyé de né? Íba tor bafe banaiyé de niki commander in chief íba Abu Ammar Jununi banaiyé de? Ehón uddá hoódde Abu Ammar Jununi íba añár matahate, aññí íbar matahate. Borabor beggín thík asé. Córom sára maincór fuzzíyan gal mari mari óre social mediar mazé hoódde ki, hoódde ítara hoódde endilla ói giyé goi, ítara zimmadar mori zar goi no hoór. Tor bafor dinna niki ere tor zimmadar asé de? Tor bái uggúa dana loiyóre dóra foijjil de keénge hoóli social mediar mazé? Asóle amam zimmadar zun ehón baikát goijjé, unoré de asé tuáñra zeilla foráiyo seilla foitto duwa, fonná. Beci cúndor goijjé. Buijjó né? Gal bon gor, galor mazé leham de, toré hoóidde. Beháiya maincór fua, becórom maincór fua, har hái har loi baade har izzot loi kélodde, toré hoóidde, begairotor fua, toré hoóidde. Ek oñlor tulki sói faribi né? Zar loi fatar loi social mediar mazé gal marodde, beháiyar fua, beháiya oñlor ek pak, ceñçar ek pak hoóde, ceñçar ek pak uggúa goór uçá tui. Zar izzot loi fatar izzot loi kélos. Commander in chief Ustad Háletor nam dórodde beháiyar fua córom no lage? Íbar oñlor buijjá oñlor de asé nok fán óibi né tui? Ceñçar fak fán uggúa goór. Zare fatare attack goródde uçá córom no lage? Toré hoóidde, gal bon goris. Buijjó né? Kiyóre kiyóre honíkkattú honíkkare hom buli no tharis. Tetolla ARSAr torfóttu hoódde propaganda ziín niki asé, iínoré bon goró, gal bon goró. Noóite de asé, tuáñrar de asé, ziín niki detail ókkol asé, tuáñrar cuñçi ziín asé, iín loiyóre de asé, social mediar mazé tuáñrar de asé record ókkol uçíyóre aibó, boycott ókkol uçí aibó, ettór mazé meçi bútor gola goi foribó en hoódde.